Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Ai hadza faslun tegese utawi iki iku ana anggit fasal suci berarti fasal fi bayani ma ing dalam mertelake perkara yahrumu kang haram apa istimaluhu gunakake ma. Bayane ma minal amani nyatane pira-pira wadah wawalan perkara ya juzukan hak ikang menang apa istimaluhu. Wa bada'alan ngawiti sapa mbah musonef bil awali kelawan dawuh kang awal faqala mongko dawuh sapa mbah musonef wala ya juzulan ora menang fi ghairi daruratin ing dalem saliyane tingkah darurat li rajulin kedune wong lanang awim meratin utawa wong wadon apa istimalu syai'in gunakake suci-wiji min awani dhahabi kang tetep saking pira-pira wadah kang ginawe saka emas wal fidati lan seloko niku perak. La fi aklin ora menang ing dalam ngombe mangan wala fi syurbin lan ora menang gunakake wadah ke mau ing dalam ngombe wala gori melan sakliyane akal wa syurbin wa kamalan kaya perkara ya rumu kang haram apa istimalu manggunakake perkara dukira kang den tutur apa ma ya rumu haram apa ittikhaduhu ngalap ma min ghairi istimalin kelawan tanpa nggunakake fil asahi ing miturut kaul kang luwih asah wa yahrumulan haram aidan harim ali apa alina wadah al mutalla kang den sepuh bidhahabin kelawan emas au widadin utawa seloko. Hukum haram mau terjadi lek pancene in hasala lamun hasil minat tolai saking sepuhan apa syai'un swiji-wiji bi ardihi kelawan manggang mutalla aninna ala nari ing atase geni. Pasal niki menerangkan tentang sesuatu yang haram digunakan dan sesuatu yang diperbolehkan untuk digunakan. Sesuatu niku berupa wadah niku termasuk piring, ceret, timbo, sendok, lepek. Nah, Mbah Yai Musonef dawuh wala ya juzu istimalu awani dhahabi wal fidoti, tidak diperbolehkan menggunakan wadah yang terbuat dari emas dan perak, itu hukumnya haram. Datang mriki mengandung hikmah, tidak diperbolehkan menggunakan wadah dari emas, wadah dari perak niku adalah sesuatu yang israf, berlebihan. Nah, dalam syariat niku tidak diperbolehkan. Menggunakan wadah dari emas dan perak niku napa mawon, digunakan untuk makan, digunakan untuk minum, digunakan untuk wudu niku nggih mboten pareng, hukumnya haram. Nah terus sakniki lek saumpami makan menggunakan wadah piring dari emas pripun? Makan menggunakan piring dari emas atau makan menggunakan sendok yang terbuat dari emas ataupun perak, niku hukumnya haram. Hukum haram niku hanya terjadi pada menggunakan wadah mawon, tapi lek makanannya tetap halal. Tadi ini saumpama contoh poso-poso maem kolak diadahne teng mangkok yang terbuat dari perak. Kolak ini ku tetap halal, di maem boleh, tapi menggunakan mangkok dari perak niku yang dihukumi haram. Berwudu menggunakan timbo emas, timbo yang terbuat dari emas, wudune niku
sah, boleh wudune, tapi menggunakan timbone sing terbuat dari emas niku yang haram. Jadi ini hukumnya sama dengan berwudu menggunakan air yang digosok atau berwudu menggunakan air curian. Wudu menggunakan air curian, wudunya tetap sah, tapi gosope air wudu atau mencurine air wudu niku yang dihukumi haram. Jadi ini hukumnya sah ma'al haram ma'asihah. Haram ma'asihah niku nggih nyolonge haram nanging wudune tetep sah. Nggih angsal dosa, nggih angsal ganjaran. Tapi dosane nyolong luwih gedhe tinimbang ganjarane sunah wudu. Nyolong jenenge nyolong niku mengambil hak adami, nggih kudu tembung. Dalam pun kadung nggih kudu matur nyuwun ikhlase, lek sapa mung gak ikhlas njaluk dijoni pira. Nah, ngoten. Dadi ini ampreh halal. Terus waya jujulan menang apa istimalu inain? Apa istimalu inae ghairi hima? Gunakake wadah sing saliyane sangka emas lan perak. Ayo ghairi dahabi tegese saliyane emas wal fidati lan seloko. Minal awani kang tetep saking pira-pira wadah. An-nafisati kang napa niku? Rumput. Kainai yakutin kang apik, an-nafisati kang apik. Kainai yakutin kaya wadah kang ginawe sangka yakut. Wayah rumulan haram apa linau wadah al-mudabbabu kang den tambal bidobati fidotin kelawan tambalan kang rupa perak kabiraten kang gede urfan ing dalam umumi lizinaten krana arep pepaes. Pak ing kanat mongko lamun ana apa fidoh iku kabiratan gede li hajatin krana hajat jaza mongko wenang ma'al karo hati ing dalam sartane hukum makruh au saghiratin utawa tembelan cilik sangka fidoh sangka selaka urfan ing dalam umume li zinatin krana arahe pepaes ya kurihat mongko den makruhake apa mengkono-mengkono tembelan au li hajatin utawa krana hajat fala tukrohu mongko ora den makruhake apa mengkono-mengkono nempel. Lah sakniki diperbolehkan menggunakan wadah yang terbuat dari selain emas dan perak. Selain emas dan perak niku boleh mawon. Meskipun niku terbuat dari barang yang bagus, contohnya seperti yakut. Niku boleh mawon. Asal tidak terbuat dari emas ataupun perak. Terus saniki Mbah Musonef dawuh malih wayah rumul ina al mudabbab bidobati fiddatin kabiratin urfan lizinatin. Haram menggunakan wadah yang ditempel menggunakan perak yang di dalam umumnya tempelan niku besar. Dadi ini kados ngeten niki. Napa niki? Gelas ngeten niki. Ditempel menggunakan napa niku perak. Tempelannya wageng separuh punjul. Niku hukumnya haram. Hukumnya haram. Tapi ketika menempel gelas niki nempelnya separuh punjul menggunakan perak ataupun emas karena memang sangat butuh entene nempel nggih. Namun damel emas niku tetap diperbolehkan tapi hukumnya makruh. Ataupun menempel gelas ngeten iki tapi sangat sedikit, kecil, tempelan kecil. Karena menggunakan tempelan yang menggunakan perak ataupun emas yang tujuannya hanya untuk perhiasan, pepaes. Nah, niku hukumnya makruh. Terus niki gelas ditempel
menggunakan emas ataupun perak, tapi tembelannya sangat kecil. Tembelannya niku kecil sekali. Dan alasannya nembel niku karena memang sangat butuh. Karena hajat, maka di situ tidak ada hukum makruh. Jadi diperbolehkan, mubah. Amadu batu dahabi anapun utawi tembelan emas iku fatahrumu mongko haram mutlakon kawan mutlak. Oh niki mutlak nggih. Lek tembelan menggunakan emas niku secara mutlak hukumnya haram, baik kecil ataupun tembelannya besar, baik itu karena pepaes, hiasan ataupun karena butuh, niku mutlak haram. Nggih, haram. Jadi ini sing wau hanya khusus untuk perak mawon sing ada perinciane hukum. Sing niki sing untuk emas niku mutlak haram. Kama sohahahu kaya keterangan sohahahu kang wis nyohehake ing Mas sapa Nawawi Mbah Imam Nawawi. Jadi intinya walaya juzu istimalu awani dhahabi wal fiddati wa yajuzu istimalu ghairihi minal awani. Pasal teng mriki kesimpulannya menerangkan tentang wadah yang terbuat dari emas ataupun perak niku tidak boleh digunakan, baik digunakan untuk ibadah yang wajib ataupun digunakan untuk ibadah sunnah, bahkan digunakan untuk sesuatu yang mubah, niku hukumnya haram, tidak diperbolehkan. Itu. Terus sakniki untuk wadah yang ditempel dari perak, yang tembelannya niku ageng, tujuannya nempel untuk hiasan, niku diperbolehkan, tetapi hukumnya makruh. Terus sakniki wonten malih hukum ketika wadah niku ditempel tapi tembelannya niku kecil, tujuannya niku untuk hiasan, hukumnya nggih tetep makruh kados wau. Lah sakniki wonten malih ketika ditempel, wadah niku ditempel menggunakan perak, tapi tembelannya kecil dan tujuannya nempel niku karena hajat, memang sangat butuh, maka di situ tidak makruh hukumnya. Terus sakniki tempelan yang dari emas niku fatahrumu mutlakon, haram secara mutlak, baik niku tembelannya kecil ataupun besar, baik niku tembelannya hanya sekedar untuk hiasan ataupun memang karena hajat sangat butuh, niku nggih tetap haram secara mutlak, niku lek dari emas. Seperti halnya keterangan yang sudah disohehkan oleh Mbah Imam Nawawi. Ini kesimpulannya pasal niki ngoten, menerangkan tentang masalah wadah. Pun saking mriki wonten ingkang dipun tangletaken. Dadi hukum haram teng mriki yang ditujukan niku hanya penggunaannya untuk makanan ataupun wudunya niku tetap sah, makanannya tetap halal ketika makanan niku halal. Tapi penggunaan wadah teng mriki hukumnya haram. Wadah yang terbuat dari emas ataupun perak niku haram. Nek maame nggih napa niku makanannya tetap halal, boten makruh, boten tetap halal. Wonten nganu pertanyaan. Jadi ini ngeten iki kok menggunakan wadah yang terbuat dari perak ataupun emas niku adalah sesuatu yang mengandung israf, berlebihan. Sesuatu yang mulia trimo didamel ngecom wedang. Sesuatu yang mulia trimo didamel maem. Nah niku tidak diperbolehkan. Niku israf namanya, berlebihan. Israf niku termasuk daripada min ikhwani sayatin. Ya, israf niku nggih termasuk dari teman-temannya
setan. Nah, teng Quran niku dijelasne ngoten. Nah, mulai teng mriki dihukumi haram, tidak diperbolehkan. Karena sesuatu yang mulia niku jangan sampai digunakan untuk sesuatu yang sepele. Terus damel maem, damel landah banyu, damel ngecom wedang, padahal emas niku pun juga berpotensi nanti akan membuat resah muslimin yang lain. Nah, wong aku ae motor ora duwe, sepeda ontel ae ya amen bocor, rantene amen les. Lah kok tanggaku kae ngecom wedang trimo gawe lepek, gawe apa niku gelas songkok emas. Mangan hamburger ae ya trimo gawe piring songkok emas. Nah, akhirnya meresahkan ngeten niki. Jadi ini selain israf niku juga meresahkan orang lain ngeten niki. Lah wong ada banyu ae kok gawe emas, tandon nek songkok emas. Nah, niku tidak diperbolehkan. Jadi ini menggunakan wadah dari emas, dari perak niku tidak diperbolehkan. Tandon songkok emas nggak boleh, gelas songkok emas nggak boleh digunakan, sendok songkok emas nggak boleh digunakan, atau bahkan jebor songkok emas niku tidak boleh. Lelek kloset songkok emas pripun? Nggih sami mawon. Kloset kok terbuat dari emas, tidak boleh. Wong trimo kloset dinggo buak kotoran kok dibuat songkok emas, nggak diperbolehkan. Jadi ini kesimpulannya gini kok, tidak diperbolehkan menggunakan wadah yang terbuat dari emas dan dari perak, tetapi diperbolehkan menggunakan wadah yang terbuat dari selain emas dan perak, meskipun itu barang yang bagus seperti yakut. Nah, rata-rata kan saking beling aluminium niku. Dari nanti itu mau nggih wadah dari emas, wadah piring dari emas, sendok dari emas, kloset dari emas, bak mandi dari emas, jebor dari emas, utawa pacul dari emas. Nah, ini nggak boleh. Wong trimo dinggo napa bedengi galengan damel pacul emas. Karena emas niku adalah logam yang mulia yang sangat berharga, emas dan perak. Niku tidak diperbolehkan untuk sesuatu yang sepele. Niku mengke israf.